Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian tip sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Huwebes kita Mayo 20 tuig 2021. Kumusta ka mo masuki namon na matag palamati sa kahanginan nga nagaupod na karon nga aga. Hindi lamang sa mga naga-monitor via on air, kundi lakip na sa mga nagatutok man via online. Bangon nga Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang mabatian paagi sa inyo mga transistor radio, monitor sa salakyan. Kundi mabatian man kami, available man kami sa Facebook kag YouTube, basta mayara ka lang sang internet connection. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan sa mga Ilonggo OFW nga nagatutok na karon nga aga, ang aton gid pagpanamyaw sa inyo tanan, good day, halong gida, no? Para ibitar sa anuman nga problema. Sa gihapon, ang problema sa COVID-19, isa ini sang ginatubang ang ginatinguan. Masulbar sa bilog nga kalibutan, kapin pagid sa malugar nga mayara sa gihapon sang mataas nga kaso. Ang good news diri sa syudad sa Bacolod, kundi ginatagan to sa Department of Health, ang Bacolod City sang deadline nga within 6 days dapat tapuson ang pagbakuna sang AstraZeneca. No? Ang ginpadala diri nga allocation for Bacolod City. And would you believe, siling diri ni City Administrator kag EOC Executive Director Ang hambal niya, subong adlaw Huwebes, ang pagbakuna ni matapos na, no, for Bacolod City Portino. Ang kuntani, ang suppose kuntani nga kwan bara nga matabo kuntani nga 6 days pa nga tapuson sang city government of Bacolod ay kadasig lang yaho. Would you believe ang nagatabo kuno subong kadasig mo kagdamo sa nagakadto sa mga vaccination center wherein di matapos nila taguri na lang subong kuno makomplete na nila ang pagbakuna sang AstraZeneca nga allocation for Bacolod City. Amo nang rason na ginpasalamatan ni Mayor Bing Lunadia ang pagpakita no sang mga Bacolod non sang kumpiyansa sa sining vaccination program. Ginapatigayon na subong vaccination program nga nagapadayon. At least amo na ang sitwasyon. Now, sa province of Negros Occidental, today, sa tunay balawan, nga may ara na yasang patigayonon man, no, ang probinsya sa Negros Occidental, gina-expect nga daw 200 ini ka mga employee sa provincial capital ang natalan na nga magapabakuna, no? Tiamo ni sila ang plano nga bakunahan
karon nga adlaw. Pero ang operation dira sa bahin sang provincial capital nagapadayon. Amo nang importante no nga at least sunod diri sa mga opisyales sa probinsya. Kahapon ang na-interview ni Aksyon Marlon Hinubia ang provincial administrator nga si Attorney Refrando Diaz. Tingambal ni Attorney Refrando Diaz, sila nga inikabahin na sang ginahimo sang gobyerno nga pagpaninguha sa provincial government nga at least ang tanan nga mga empleyado sa provincial government mabakunahan na no, bilang protection man sa tanan nga mga employees dira sa provincial capital. At least subong nagamat-amat damo pero sa Bacolod City, going back sa Bacolod, siling ni City Ademang, siling nga kinanglanon gihapon namon ang cooperation sa public because damo gihapon nga mga Bacolod noon ang wala pa pa-register. No? Wala pa nagpa-register para sa vaccination program. Tiyang parugyan ni Ma'am M. Ang kung wala kaginman dira internet connection sa imo sining area, pwede gid kamo makapakigangot sa natungdan nga mga barangay nga amo ni ang magabulig agod mag-facilitate nga ma-register kag mapasulod ang ngalan ninyo sa database. Man preparasyon na inimo although hindi ka pa included sa priority list. No, take note nga may priority list diri ang ginpagwa ang Department of Health. Ang priority list amo ning nagatumod kung sino ang dapat unahon sa vaccination program. Now, tisubong ari pa lang sa A2, A3 ang ginatutukan sa gobyerno. No, sa Department of Health. Ang A4 basi kon sunod na ni, no, sunod na nga mga sinimana or sunod nga bulan. Pero tiyan mo nang ginahatagan prioridad mo sa aton sining gobyerno. Ang mahatagan ini sang nagakaigo nga pagtamod nga matapos na ang pagbakuna sa mga yara sa priority list. Ti subong ang may mga comorbidities, amo ning ginauna ho. Ti when you talk about comorbidities, singuna lain ang aton pag-intindi, hindi ko yung magpabakuna. Kay ti ka delikado magpabakuna ko kung may ginabatsyag kuya mo o tikulbahan ko yung magpabakuna kay may ginabatsyag kuya lain gid matsyag ko. May mga maintenance kuya. Ti ang explanation sa Department of Health, amo ni ganing dapat ka magpabakuna. Kung may ginabatsyag ka kag may mga maintenance ka in order nga at least may protection ka kay hinali ko matapikan ka sa COVID-19 nga may comorbidities ka, mas delikado pagid. Langkoy man karon ang pila ka mga update sa mga cases, mga nagkalasapwan ginpamatay sa palibot sa probinsya. Aton manina tutukan. Operation Illegal Drugs Bacolod City damo gyapon nagkanadakpan. Alas 8:15 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Online sa hotline. Pero nahon ko lang because Bacolod City kung nabatian nyo kaina nga aton headlines, Bacolod City subong adlaw na matapos na iya ang allocation for AstraZeneca nga pag-roll out sa vaccine. Ang province today gina-expect 200 employees ang magapabakuna. Now joining us this morning is no less than Governor Eugenio Bong Lacson. Gov, how are you? Good morning. Si Aksyon Art sa Aksyon Hotline. Good morning, Aksyon Art, kag sa mga nagapamati, mayong aga sinatanan. Salamat kid sa time. Now, ginbalikan tagid kagov kay because today isa ini ka signifikante kag balantayan tagid no nga mga update sa probinsya because ti subong ang imo sini administration nagapaningwa gid nga ang tanan nga mga empleyado sa provincial government mabakunahan and today ti amo ning schedule 200 more or less ka mga empleyado ang natalana nga tublukan sining COVID-19 vaccine gov? Gina-prioritize siya po nato mga senior and people with comorbid na individuals. So yes, on target 200. Hopefully we can do more than that. So I'd like to take this opportunity, Action Art, using your program
to call on all government employees na nakaschedule for today. I hope na you will show up. This is part of our health standard, no, complying with health standard. First, we have face masks. Then we have face shields. Then we have personal hygiene, no, washing of hands with soap or alcohol. Then we have distancing. To complete everything, amuning bakuna. No? So just remember, kadamo sa mga, especially the younger ones, gusto na din sila magpabakuna, pero wala sila sa priority list, no? Medyo nubo pang ila priority. So that's why panawagan ko sa government employees na don't waste this opportunity to be vaccinated. Libre ni siya. If you will miss this one and decide later on, then you will mahulat kagit, no? We will not go back to you because then you will go back down the line again and you will wait for your opportunity. But so that's why let's not waste this opportunity, and I hope na magpakita di kamutanan, no, sa katong mga gintagaan na schedule. Yes. So, ang imuon nila, kung mapabakuna sila sumunggob, kuha sila, exempted sila, or ang ila sining duty subong, pwede sila magkabiya, para lang sa sining purpose. Yes, no. Usually naman after vaccination, gina-observe ka pa da. So, at the very least, mga 1 hour ka dira sa sulod ng room, no? It depends on you, no? Kung kontrolain sa pamatsag mo because of ga-react siya, then of course you can be excused, no? But if you feel that you're okay and you know very well na kadamo pag itunubrahon, why kit problema, no? You can go back to work. So hopefully, paagi diri sa Aksyon Radio atong mga hesitant pa, pero kung ara ka na sa listings, kabay pa kadto sila sumong sa venue kag magpabakuna, no? Kay amo na ginambal mo gani, kung ma-miss mo ining opportunity, hulaton mo pang liwat, nga dito ka naman may available nga vaccine nga iturok o kung itublok sa imo. Correct, no? And then, let's say, assuming senior ka, nagpalipad ka subok, pero ang next in line na, ari na din sa mas lower, no? So, hindi nag-give you priority, nagpalipad ka eh. No? So, pila ka naman din sa dalom, no? Okay. Until such time na maabot naman sa imo. So, again, no, the senior citizens and those with comorbidity, gintagaan tas ang privilege, gintagaan tas ang priority, no, na after the medical frontliners kita dayon. Okay. So please, just show up there. I tell you, kung hadlo ka sa dagom, I guarantee you hindi mo mabatsagan. Yes. Ang nami lang galing subong nga development go, I understand nga ang cases sa Negros, daw nagnubo subong nga mga inadlaw. Well, for the last 3 days now, it has been going down, no? I hope na ining paghambal nato na it has been going down kasi sunlugo naman tayo, tapos masata naman, no? So, wala ko kwento, hindi ko gusto mag-announce. Gani man? Yes, very kanamis ang results in the last 3 days. In fact, yesterday to over 100 ang net, no, recovered, so nag-reduce by over 100 ang atong active cases, no. So again, I hope that we can maintain this. Kung magsige ni panaog, we're already thinking of shortening our curfew, but I'd like to see the numbers go down further. Yes. Finally, Gov, anong matugon mo to all the people of Negros Occidental as we continue to fight against COVID-19, Gov? The instructions are still the same from day one up to now. Face mask, if you can afford 2 face masks, better. Face shield, hygiene, washing of hands with either soap or alcohol, and distancing. And when it is your time for vaccine, you're given an opportunity for vaccine, please show up and have yourself vaccinated. No? So, amuna lang gid ang balibala nato, no, kontra sa COVID. Gov, salamat gid sa time, halong gid permi. Thank you, Aksyon. Aksyon Hotline. Governor Lacson sang Negros Occidental. Tisiling ni Gov, atong mga nabutang sa listahan because gina-expect gid man kay ang insakto dira nga process
before kamo ginbutang, ginlakip diri sa listings, hindi man na nga ginlista ka lang, and then automatic ginpaobligar kay imo yang nga magpabakun o nga dapat mabakunahan. Hindi man naguro mo na, no? Kundi may mga proseso ni siya mo, no? Kag mismo ikaw nagpareser o pakita sa interest nga mapabakuna ka man. Tisiling ni Gov, amo na ning tiyempo nga kung nalakip ka dito sa listahan, please, kadto kagid. Nga siling niya kung matapos na ni gani ang pagbakuna, no, sa ginhatagan sang prioridad. Ang gwasi ni mahulat kaya? Mahulat ka naman sa sunod. Kuning kaso, hindi ka na malakip kang mabakunahan, subong. Kang hindi ka na included sa ginatawag nga priority list, matabo sa ulihi, bisan senior citizen ka, no? Tikon, ato na sa lain nga priority karon, tikon dito ma-focus ng taga-Department of Health o kung ang Provincial Health Office, ang matabo sinati hulat-hulat kay kung may available naman nga vaccine. Although, nga tiara kagyapon nga, para na may comorbidities ka, ang ginabutang giman sa gobyerno, nga dapat unahon giman ni sila mo. Pero I mean, subong amo na ni siling yung opportunity nyo, nga mabakunahan. Siling ni go, ara na nga aton proteksyon nga gina-recommend kung gina-advise ng gobyerno. Number 1, ang pagsunod sa health protocol. Even the President, si Presidente Rodrigo Duterte, gambal gid, sundon tagid ang ginapatuman nga health protocol kaya mula na makabulig para makalikaw kita sa anuman nga problema. Tisiling ni Gobo naman na nga mayara na kita sang face mask, mayara kita face shield, nagasunod kita sa social distancing. Ang kakumpleto sina nga at least mangin safe pagid kita kung pabakuna ka na. Ginahambal sa Department of Health nga hindi garantiya kung mabakunahan ka hindi ka pwede matapikan sa COVID-19. Pero kung may bakuna ka, at least may bakuna lawas mo. Makadepensa ka na against sa ginatawag nga pandemya. Tiyan mo na, kung nga ga-encourage si Gov, siling nga atong mga empleyado nga nalista subong 200, kung maggadto ka mo dito, di may observation man na, after sa inyong pagbakuna, kung daw lain ma-charge nyo, o kung di mayo, kung may adverse effect, pwede ka lang gandi ka report sa trabaho mo. Pwede ka gani dapat dapat gin nga magpahuway ka. Tilang tawuntan anong mangin output sini. Ang patigayonon karon or today nga vaccination dira iya sa iyang province. Taon na ko malabot niya, no? Ang target nga 200 more or less nga mga employees sa provincial capital. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas?
Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination!
Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitratransport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin
at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras.
At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang Kayo nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon Huwebes kitang presentation May 20, 2021. Ang mga mensahe ang padala nyo karon nga aga amat-amaton tani acknowledge sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Silinga good morning. Ginatamyaw lang ang iya sining office mate nga naga-monitor karon nga aga no si Marco Antonio Di Mihilio. Birthday niya today. Greetings from Municipal Trial Court in Cities Branch 3 staff. Ayos Salamat gid. Baryuga Ray sa Barangay Pandanon DSB monitor man kuno. Salamat. Aksyon Hotline. Athea Kim Eriman, Jocelyn Libuon Dispuho, good morning. Alin Louis Himotea dira sa may Linawon Kawayan. Good morning. Halong gi kamo permi dira makasimanwa ko. Teresita Hintolyaga Gonzales. Ara siya sa Nabalian, Himamaylan City, Negros Occidental. Si Mabaling Anlin. Siling niya monitor lang kami di sa Barangay Agisan. Aksyon Hotline. Himamaylan ni siya. No? Si Antonio Cervantes, watching live from Island of Aruba. Sige, Orangistad ng pagbasa. Greet ko lang, family ko sa Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Salamat. Ana Sinoro, good morning man. George Gargasiran, thank you for supporting Aksyon Radio always. Ana Sinoro, good morning man. Si Liz Tibos Guillema, nagpa-register this week san o ayhan makabaksin. Tidepende ina no kung san o ka makabaton posible kay ang katabo subong ang process mo ni. Why na nagakahulugan kung nagka-register ka, halimbawa ini nga si na outright matawgan ka gilayon mo kay siyempre ang importante guro kung na make sure gid nga nakasulod sa database ang inyo sining ngalan no kay kung nakasulod sa database at least inaino may garantiya nga matawgan ka kag ma-schedule. Pero kung hindi gid man sa una ning batch sang mga vaccine kay ini subong ang vaccine na ginabakuna, klarohon naton ay niya donasyon ni from national government, allocation ni from national government. So amo ni siyang ginabakuna subong sa mga Bacolodnon, Negrosanon, ay nang sa provinces. In fact, may mga manugabot pa man no nga vaccine from the national. Aside from AstraZeneca kag Sinovac, may ara pa gani manugabot no nga iban pagid nga brand sang vaccine. Si Lito Dayap, monitor man. Lilia Taton, nya stay safe lang sa tanan. Noy Erwin Gonzales, sa Maaw. Si Sir Alex Montesao, siling niya, pag-greet ko na lang Ma'am Vanessa Mayo, Sister Jinky Dialagdon, Ma'am Lida Zamora Yamagisi, Ma'am Lily King, kag sa trupa EFC madamo gid nga salamat, no? Thank you kay SN-2 Junard Ostunal sang Philippine Coast Guard Bacolod, si Go Wizon Elson JR Albao
sang Phuket, Thailand. Kag si Bea Jonathan. Sige. Tomas Brunyola, good morning. Hernani Duya, Victoria City. Alex Montesa, Sir Alex, thank you. Eleuterio Parcon Dayon, Huma Lumina, no? Si Madam Heaven, kag Francisco Guangco, thank you for always supporting Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Si Attorney Dag Pandan, may aga dira kay Attorney Dag Pandan. Attorney, dason lang taguro one battle Di lang ta manugid, sir. Ato lang na yung attorney. Ginatamayo lang si Christian Al Pandan, bata ni Noy Al. Sige, monitor man. Salamat gid sa inyo sini padayon nga pag-support. Balikan ta lang si Dr. Sifard, gibasi kung available na siya. Kay, kundi nagbigad to ang Cebu, kundi nag-aagi pa dito ang mga OFW, may mga OFW nga via Cebu mo. Ti may mga bag-o nga requirements sa coordination nga gina-require o kung obligar ang gobernador gid mismo sa Cebu amo nang requirements nila. Now, i-check ko lang ni kung may mga changes pa bala kay nati kabalo ko naman damo si Dr. Kailian purti man kasako ni subong mo ang trabaho hindi manamak ang ginakulo. Pero mamangkot kita siya sa mga update diri kay last time may namangkot sa akon siya tinanuning sa Cebu nga mga himata namon kung dito mag-agi ni kon OFW same man gihapon ang requirements atong ginambal ni Governor Garcia ang kinanglan may daw letter of acceptance aside from S-Pass bala, safety pass niho. May mga requirements pag hindi mo na gina-require si Governor Garcia sang Cebu. Online sa hotline. Joining us this morning is Dr. Sifard Gerhard Kailian, ang tagpamuno sang Provincial Disaster Management Program Division sang Negros. Doc, how are you? Good morning. Aksyon no, mayong aga no, kag mayong aga sa tanang tagbalamati sa ang Aksyon Radio no. Aksyon tayo hindi kay kahapon no. Kahapon ko nag-attend no and gin instruction natin ni Gob na to man sang atong regional task force no kahapon nag-emergency meeting because of the protocol na gipapanaog sa aton lang doon mga gobernador sa Cebu no si Honorable Governor Gwen Garcia. Okay. No, so actually amo ni ang emergency meeting sa aton nga RTF kag RTF joint meeting kay tungod nga ang travel kung mag-agi ka sa Cebu no even OFW kag ang aton mga ROF naga-request at letter of acceptance no. Okay. And wala nila wagin pa na nila no wala nila gina-abide ang resolution 114 which requires the 10-day mandatory quarantine no. Okay. Sila naga-swab upon entry no. Ang aton 114 nagahambal na i-quarantine sila na and then the 7th day i-swab sila and on the 10th day sila i-release no. So that's why nga din na naman upot sang OWA no nga mga bag-o kag may mga dugang nga mga requirements perfect din butang ang ating Cebu no. Okay. But for now ang OWA ang tanan niya nga ipagwa no ang tanan niya bala nga travel on anay ang naka-complete na sa 10-day quarantine alin sa Cebu no kaga amo ni ang ginahimuan man resolution sa aton nga regional task force no. Okay. Dapat mabayad na lang kita sa 114 based on resolution 114 sa NIATS kag sang pass kag sang aton nga stay safe no. Okay. Which is the requirement sa aton nga na hindi man lang gani isang Negros Occidental no. But amo siya ang memorandum nga dagdag sang aton nga National IATF for Uniform Travel Protocols no. So dapat ni tanan-tanan amo ni ang i-abide no, amo ni ang sundon. Okay. But then again ginambalan namon no ginistoryahan sa Regional Task Force nga
ma-query kag ipasaka sa NIATF ang mga requirements, additional requirements nga ginpapanayon sa atong governor kasi tagani hindi man tagani ka paubra dahil or makapa-implement sa aton EO without the review of the IATF or the RTF, no? Okay. Sa kag approval sa national IATF, no, sa mga executive order nga nagakuan sa aton like nagligad, no, ang nag-GCQ kita, wala man gin tungod gin wala man gin approve sa aton nga national IATF, no, ang aton mga travel restrictions wala din approve, no. So hindi kita dapat maka-implement sina. So gin-remind sang actually sang IATF kag RTF sa Region 6 ang RTF RITF sa Region 7. Okay. Kaya hindi sila pwede ka dagdag resolution adapting sa EO ni Governor Gwen, no? Tungod nga under review pa na dapat sa national IATF. Oo, so that's why may ara subong daw sa question on the implementation of those executive orders ang aton nga governor sa Cebu, no? Okay. Subong aton na nga nga bantayan kung ano ang magiging resolution or magiging sabat sa national IATF sa inquiry sa aton nga province, no, sa aton nga sa aton nga region regarding sa travel sa aton mga ROF sa aton nga mga OFWs coming from Manila nga nagahapit sa Cebu kag ang mga nagalanding dito sa Cebu kag nagakadto diri sa Negros Occidental sa Region 6, no. Yes. So isa na sa mga istoryahan kahapon to give pa-enlighten kita kung ano gid bala ang aton protocol because that protocol is within the protocol sa aton national IATF na protocol which is a uniform travel protocol and ang is na tani, no, of travel sa aton nga mga ROF kag aton mga OFW. So ang nasubong sakto gid action tama gid nga may ara gid subong palamangkutan noon regarding that sa ating mga travelers na mabudlay subong kay may mga letter of acceptance sila nga require which is na wala na dapat gina-require subong kay ara na tanan sa espas mo what lang espas approved it is a condition wherein din accept ka na sang imong LGU kag sang probinsya na magpuli. So approval of the espas is tantamount to a letter of acceptance or acceptance ng aton province. Yes, kaya naton ang point ko malandok na siling ko base wala ang mga travelers tayain ang mga manugpauli din nga base ang basulon day ang province di sang Negros nga binila kitang nag-implement sina wherein nga iyan sang governor dito sa Cebu nga hindi na dapat kuntani because of the uniform nga travel guidelines, no? Galing kayo katrasado bisang national. Why pa man siya nakakontak directly sa office mo nga family o sa OFW or any sector nga regarding sa ni? Actually, amo ni nga nanawag ko dayon sa aton nga DILG kag sa aton nga sa aton nga Office of Civil Defense ang RTF. Okay. Tungod ang mga LGUs na nakibot mo may mga bagong requirements, no? And again din correction ko man ganing aton nga nga tining ko hindi na iya sa Negros Occidental iya na sa Cebu why kami da iya sa resolution nga nag-hamper sang aton OFWs tag sa aton nga mga ROF sa pagpuli but ang iya na sa Cebu nga requirements. So nakibot kami may na requirement ang Cebu kung wala nagatawag sa ato ng ating mga LGUs kung nagreklamo. Amo man ang nagreklamo sila sa OWA kag nagreklamo man sila sa ating regional office dito sa Iloilo, Abi, no? And then amo naging take up kahapon sa emergency meeting nga amo ng travel protocol and to remind also the RTF ang problema ni Aksyon Art ginagap sang sang RTF RITF sa Region 7. So remind sila namon nga remind sila sa Region 6 na tanan nga mga EOs before implementation should be approved by the national IATF kag RTF or NPF. Tutulad nga sanction din na tanan kag it will not only affect Region 7 but also it will affect also
people transiting like here in Region 6 in the province of Negros Occidental kag Bacolod. Okay. So that's why mangyayari sa buong ginabantayan kita nga results kung ano na ang magiging desisyon sa National IATF. Aha. Kaya kahapon yung urgent dito yung padala ang resolution Okay. na nag-act ang party sang inang ginapamangkot naman sa imo action art no Aha. yung pamangkot nga amo na ang ilang travel protocol wherein hindi siya adherent sa atong travel protocol sa resolution 114 relative to resolution 79 and 80 nga naga-govern sa atong ROF sa atong OFW and also ang atong travel protocols para sa atong returning residents sa 101 no. Yes, Doc. So amo na ang aton nga isa sa ginpamangkot dito sa Okay. regional force no. Aha. So actually isabtuntay na sa pag-answer man sa aton sa National IATF. IATF no para masanagan kag kung mahimo pa lang kung ipauntat ang ilang executive order sa governor sa Cebu. Cebu. Okay. Kung mahimo pa lang if it is legal no nga dapat hindi man na nila dapat ma-modify mo. Yung question sila natin nga ma-modify bala nila or ma-amend ang national order. Based sa ilang nga EO. So that's what one question that we have we have given sa RTF naton nga ipaabot man sa aton nga national IATF para at least hindi na mahamper ang aton mga travelers coming in sa Occidental. Yes, amo na ganing reason nga diri sa aton although may ara nagligad ang Iloilo nga initiative man gusto nila may moratorium sa travel Negros and Bacolod, Negros and Iloilo, Negros and or Bacolod Iloilo vice versa. Kati why pa man approval sa national why pa ni development ya Doc? Yes, no. Actually wala development na wala man siya official hatag pa sa aton ang aton nga regional task force no kaga nga aton nga regional IATF nga parte sang application sang Iloilo but I don't know kung in action or but ga-monitor kami subong but sa subong at nagdapaw na ang mga dates dapat na i-implement so nag-ano na ta nga hindi siya ma-implement until approval of the national IATF. Meaning wala pa gyapon nga atong moratorium hindi pa na-implement ang moratorium from Bacolod or Negros Occidental to Iloilo. Kay bilog ng Iloilo province gid man ang ila siradaan actually action art no ato man si government sector So wala pa ito ma-aprobahan no. And subong spike ng Iloilo, nakita naman niya for now no nagdamo ang recoveries for the past 3 days na no. Nag-amat-amat na ta and we hope and we pray. Alas 8:59 Teka ba pa ining pagnubo sa Negros mangintayuyon na ini no. Mangintayuyon na kuntani. And at the same time Bacolod City kay gusto naton nga magbalik kita sa itong mga inadlaw bala. Doc, sorry, ginauto ng line naton, Doc. Yes. You were saying kay na. Ang we hope and we pray nga magsigisigi na ang pagdutay sa aton new positive cases, no? Kada ang damo sa aton nga recoveries, no? So kahapon ang aton nga data may ara kita sang 36 ka new cases, kagang aton recoveries is 148. So naga-improve no ang status ng province no. Okay. Tagsang ligad nga adlaw no may ara man kita sang 35 new cases pero may ara kita 179 nga recovery new recoveries no mga wow, recoveries. very good. So may mas mayo nga naganubo na ang negosyo sa action art pwede ma-remind ani ang tanan nga pumuluyo. Yes, Doc. To ano bala nang ang mas kadiringgid amo gina ang pinaka aton nga likawan tapos ang mga pula nga manok balata ni ilikawan ng anay sa pagkatuan sa pag
maisabong na kamuanay, hindi na Bulang, ang bulang gid, Dok, no? Si, ang bulang gid mo ning delikado ho. Yes, yes. Action art, no? Tapos ang mga ang mga kasal, bunyag, lubong, palihog lang. Hindi natin dapat padamuon. Wala man talaga na pong gantay na. But again, hindi lang kita magmaska din nga ang mga pumunuyo na-expose no kaya isa lang kabilog ang mag-positive halos pila kabilog na naman ang contact trace ito kumukamo na naman ang positive natin. Okay. So mayo lang gani kay may mga anong tawag sila inablang mga lockdown, localized lockdown sa mga municipalities and cities. Daw nagnubo na sumong man ang cases sina no kung ang ginapatigayon sina sa mga banwa kay syudad. Yes, Aksyon art no mga granular lockdown ganubo naman because ang mga recoveries kilamo naman mo dagwa sa mga quarantine facilities naton. So mula na Aksyon art no ang amo nang gina-emphasize ang KBL naton natin may magkita pa natin sa lain man nga lugar gani man. So, to spread the virus na naman so hindi lang sa kalugar, no? Kahit timang imbitar kapag isang mga damo, coming from Bacolod ng mga tao, no? Coming from mga banwa, no? And then, kung may isa lang nga positive, tanan na natanan. Yes, Doc. So, amo na nataning ako na pangayo sa aton mga pumuluyo nga hindi na consider pag-celebrate natin sa aton nga birthday or bunyag or libong or kung pwede pa lang likawan ang those families na indra lang sa pamilya jutay lang ang aton nga masilibrar ka pa man sa next year no kung maglibo ng ating COVID cases kag mabaksin na kita that's why ang vaccination program natin pa-strengthen natin, baksin na kita, no? Baksin pa lang, no? Makakabalik kita sa normal ta or sa aton new normal nga pag pinalayo, no? Nga wala na kita ginakulbaan sa COVID. Sige. On that note, Dr. Sipar Gerhard Kailian, salamat gid sa time. God bless kag halong gid permi. Yes, Aksyon art, no? Kagtangalan sa aton nga Governor Bong Lacson, nagapasalamat kita kag mayong agas na nang palamati sa Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Now, ang problema suniya mo ni kay may mga travelers mo. Kung maglabay kaya magvia Cebu katapos kagid. Kay ang Cebu, ang governor nila tuya siling hindi dali lang may requirements kami nga dapat ipangayuon, nga dapat may ara ka mo letter of acceptance, nga may present coming from your LGUs no sa inyo sining nga mga provinces halimbawa Negros. Tiyamakon mo na, kung di naglibog na ginaulos ang traveler niya, ay dali lang. Nga especially ang Cebu, nga may mga requirements silang ginadugang haw. Nakita mo, si Dr. Sifard kapon nag-attend siya, kag nag-meeting, ginpamangkot ni sa nasyonal. Kaya hindi pwede, kaya ang lain, kay Region 7, ang ginpagwaya nga executive order ni Governor Garcia, gin-adapt niya sa Region 7 nga RIETF, kundi naging problema, putri sa Bacolod City, ang talatapan ni Councilor Israel Salanggang, nga mo ang chairman sa Action Team on Returning OFWs, ambot kung subong, kumusta ni ba si sige man lang coordination sa mga nagalabay ito sa Cebu, nga way pa dapat ini dasigon tadi sa National IETF nga ma-resolve, di mo kay kabudlay, nagdugang kay mo isang guidelines, why mo ginsunod ang ipapanaog nga mando sang national IETF? Online sa hotline. Ang also joining us this morning is Councilor Israel Salanga. Hi, Councilor. Good morning. Good morning, Aksyon art. Good morning sa mga tagpalamate. Salamat gid si Doc Kailian sang province bago ko lang na interview. Kapon nag-attend siya gali. May special sila. Nga meeting gid kapon gipatawag regional IETF. Bangod sa Cebu ni ang mga regulation nga mga pamilya, mga mata, kag mismo mga travelers via Cebu, reklamo nga naggulpihan sila, sining bag-o naman nga ginpapanaog, nga requirements iya sang Cebu. Sa imong opisina, subong councilor, kumusta? Damo man ang nagapangayo bulig na? Yes, Action Art. In fact, nag-struggle mo kami subong, kay tungod, lain man nga guideline ng ipagwa, National IATF, lain man ang ginahimo subong sa Cebu.
So, confused kami, confused pa na aton mga ROF and OFW. Ang inimo, Kuya Aksyon Art, naging lang kuya, nag-adjust, naging lang ko sa guidelines ng DUA. Lahi man ang pag-handle ko sa Manila ng mga ROF and OFW, lahi man pag-handle namon sa Cebu naman yung ROF and OFW. Okay. Nabudlayan ng aton mga ROF, wala pag-employee dito sa opisina. So, ginimo ko na lang ng kung anong mga requirements nga needed para makapulit na lang yung mga OFW kag ROF. Ginaya-comply ko na lang. Depende sa requirements sa kada isa. So, ang Cebu, ang approach sa modern action art is made with ng letter of coordination. Kita lukon mo, ay nilitani mo. Kita may pass na kita mo, nga gina-apply nationwide. Pero, hindi man ko kasi hindi mo ko to argue sila sa Cebu. Kung ano na lang convenience sa atin yung mga OFW ROF, just kami gina-provide na gina namon. Okay. Ang secure lang gina namon, action art, secure lang gina namon, nga valid ang iyang swap. I think mo lang gina ang pinaka-main point rin at the end of the day. Aha, correct. No, kay at the end of the day tuod ang inconvenient sini ara sa mga travelers. Iya mo nga karon kon ma-delay to siya, mapasar naman ang iya sini RT-PCR test kundi that is another thing. Kaya pinakabutay di action art, kitungod siyempre gina-inform na sa mga kluyo sa guideline national, di ba? Now, kung magampal ti karon ng guideline niya 10 days, kung ato ka sagwa, gamon ito nga sa akong diri nga mga post-check information, tigilalabi, kinaplaksar kung maligirada may mga bagong guideline, ma-prepare ka man. Karon, may mga ROF karon nga nag-prepare ya sa ilang flight 11 days. Kita na butang sa National ATF nga 10 days ang mandatory quarantine. Okay. Tapos pagkabot sa Cebu, tungod hindi si Governor Gwento yan mag-accommodate, hindi nila kuno kaya, kuno katungod gamay niya ang Cebu, limited ang facility. Gina 3 days kang ilaya. Hindi nga pa na-arrival, mas-swab ka, pag sila puli ka. Eh, paano to karon? Kaya nag-book sila sa ilaya ang mga flight kaya, sa after 10 days pa. Sus. Monday plus or 3 days. Amo na pala Tapos, good luggage niya, isa-isari yung ginahimo nila. Sabi naman niya, sa Enzo na rin sa LGU, gin-coordinate na sa EOC, gin-discuss na pala mayor, vice LC, kaya ang ila-advise kung anong convenience sa atin yung mga OFW, basta safe lang kita dili pag-abot nila. Okay. So, just to make, hindi sa wain na kami na-provide na trabaho sa plan, naging mo naman kung sa mong bago, ginadyo ko sa isang pamilya na naglato sa opisina. Okay. Gina-provide na ginang nato, hindi ka sugat, ibag-iapon sila. Sige. At least may initiative kung hindi naman sila pwede pagpabayaan. Salamat kay Councilor for the time. Pero by the way, may arrival kita sa mga OFW nga bago. Yes, every day actually, action art nagsugat kita. Sige. Salamat Councilor halong gid permi. Salamat action art. Morning. Action Hotline. Ano niya ka pinasahi sa tuod sang Cebu no? Di ka kita yung gobernador na to. Yes, hindi Hindi kami kasarang na di. Ano na yung isa nasyonal? Isog man ni Sige Garcia, no? Nya kamuya mo bra ka mo na ihasang kuan nga batin ni Ronyo di 10 days ang required nga dapat mandatory quarantine. Ti ano namon hindi kami kasangkol siya na iya. 3 days lang kami 3 days. Nason kuan ka na sa RT-PCR. Pag negative puli ka to sa imo lugar. Ti kun naglain kang iba niya nga mga ROF, ang returning overseas Filipinos, waay ni sila yung ginasabat sang uwa sa ila sining number 1 ang ginatiniran nila sila niya gagasto. Number 2, ang swab test nila sila niya gagasto. Ang eroplano nila sila niya gagasto. Ti karon kung 10 days ang ginbutang mo kay sa Cebu ka matiner 10 days for the mandatory requirement, mandatory quarantine, tapos ka bangod kay malapaw ka mo. Sa required ang imo nga RT-PCR test, mapasok ka na sa required nga 72 hours. Ti kundi budlay. Ay nano ang national IETF to kabundulaw, abida siga nyo na, kayang inconveniente kang kabudlayan sini ara sa mga travelers. Okay lang yung OFW, no? Kay ginasabat ni sila isang uwa, may ara isang nagasakdag sa ni sila, kung returning overseas Filipino ka, tapos kagit. Sir Noel Amar, good morning, classmate Ruda Miliendes. Good morning dira, classmate Ruda. Regards lang kay Jewels, sa mga taga Mangga dira, no, sa Gilungan, Kawayan. No, kay Maninoy Henry Boy Gregas, Maninay Alma, good morning dira sa inyo. Ara man si Simong Cal Torilla, kag JR Mainit Region. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, samsang anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
Rosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsang anong kalintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Ayos, why na tagaling tiyempo kay Andy Salodares. Siling niya ay nako, Aksyon Radio si Palay gani hindi ka gid kasulod kung wala ka papers. Last week nagkadto ko, nagbalik lang ko frontliner ko gani. Pontevedra to si Palay. Good morning. No. May mga guidelines to ginapagwa ang mga tagsa ka LGU to protect man sa ilang mga banwa kag syudad. Si Madam Vanessa Mayo, siling niya, good morning. We're listening to Aksyon Radio Bacolod while driving around in Rochester, Minnesota area. Ayos halong gid sa pagmaniho. Sa kay Richel Aberia, siling niya, good morning. Tamiyaw ko lang pumuluyo sa barangay Zamora, Pontevedra. Nagapamati gigili, no? Salamat Christine Minies Villalobos. Nabasa ko na niya. Francisco Guangco kay Joseph Christian Fernandez.
Kay paring Chupoy magbanwa sa Macau, China, kag subungman kay Tita Elma Lusok Polidario, kag retired Major Paterno Turalba ga monitor man. Ayos Ti ang iban, pwede karon na lang no, sa Aksyon BBB program. Ako lang mabilin sa inyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule sa 10 ka pesos lang sigurado. Utan nga mga minsay karon na lang sa Udto. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon